worship service hei kahaw khang swlou kho. Kahaw mak hu khou, nguayna pi bum kailou the, araduina kalumlou kan he. Thuanc ku the aniu Pu Ringhmei Ravguangc, sai tuang tingmik khou aniu khang pandi kathanc twmei kathanc tiilou dat lana, tau hei nang bangcpui khatni nang nuh nunc azuh guay nang ta kathuanc kuna kalummei kuay khou guang tangna da bam the, Poubauhmei Ravguangc. Nang na mi tuang service khou Poubauhmei zaylou nimei khatni saswalou nimei nang siam rui swlou nimei azuh guay nunc khou Poubauhmei pumtan tiilou o, ningting tiilou o, kumna na guanglouna bammei kathuicna ru khou ni nang na suaihiamlou lana, kaganv kathuic hei kahaw khou rui na luai makmei suan lung khou nkhoulou tuanglouna lamluailou pu tho twmei mi guay hei Nazaretmeipu Jisu Khrista zanc khou kat kulouna kalum hanei tuang the. Amen. Guay he, kahaw mak hu khou tina kha swlou ni e. Nsai aniu tuang hall khou hei wire kasaek guang tang makmei nai twna, lai khai kumna dim sw mak he kum sini nguayna bear swlou khou na kumna baihang lou swlou ni ni tuang he. Zayloumei rui ai zaylou puni he. Kumlana aniu khang pary phungc guanglou nimei rui, aniu tuang associate pastor Pou Khangthuiba Kamei kamei rui na pary huaysam ta phungc guanglou puni he. Lan patmei, thuanc kumei huayna, thuanna huayneymei ta worship team rui guang zaylou puni. Kummei ta tha riuloumei khatni huayneymei ganv tei, aniu tuang church elder Pou Zaengthailungc Panmei kamei rui na kaganv ta loulou puni he. Mi tang e thei tiipatmei ganv ta worship team rui zaylou dat puni he. Kum tang kan e tu thei aniu khang nuh gaymei lu phungc guanglou nimei, aniu tuang youth khou Pou Somthaulungc Panmei kamei rui na aniu khang nuh gaymei lu phungc guanglou puni. Kum tang kan e tu thei, Bible paloumei tu rui na Pou Gaykulungc Kamei kamei rui na Bible guang palou puni. Kummei thei mi tang kan e tu tha, aniu tuang pary pou rui na gaychamv ta phungc guanglou puni the. Mei ta luai kai kan e ta ta tithaymei ganv tei kumna society bank rui kumna kaganv loulou nuh e. Luang, mi ta luai kan e tu tha piang patmei lu ta worship team kumna guang zaylou dat lana, aniu tuang nimloumei ravsuai tu rui na aniu tuang associate pastor rui loulou puni he. Huayneyloumei khatni, riuloumei khatni huayneyloumei tang ta aniu offering tiipatmei ganv ta nai puni e ta, nguaylou kan e. Huay hei kummei ta thu mi ta sai tuang program tuang highlights e kumna tau hei, worship team rui thuanna huayneymei ganv ta guang loulou puni ho. Meic guayna ta check. Meic guayna ta kaluai tana gaymei lou thuan. Meic guayna khou Kaipouc Khrista tuang chuzaenghmei khatni zauzian tii padikloumei sw kandiu. Kumna aniu thuanna huaymei ganv tei laa dat kho. Ravguangc tuang latkaeng ruina aniu ta latdanv swna tiiloumei tei aniu lu suan kahow mak khou na makumh dat nchamc khou. Kalum lu kasing rikdeina ta sat tuang akhat. Ringhpouc hei dai e, aniu Ravguangc kaidai khou, katuang nthanmei sing khou, kata thuanc kauhna thuanc bam nina e. Kumna sei aniu tuang ryanramei kaguay, neihlamei kaguay tei tii gutlouna, thuanc ku khang biu rapmei Ravguangc ta aniu lu ruina thuanc nchamc dat khou. Reymei khou sualou khang, he ngam pririmei guangc, nang zanc thuan khang kaina nkhalou o. riuloumei khatni huayneymei ganv tei aniu tuang church elder pou Zaengthailung Panmei kamei ruina guang alou lou da pu tho. Khrista zanc khou guang bam gaymei phuamlingmei guay tei riulou dat kalui e. Sei tuang twmei ni Ravguangc tuang zauzian pang khou na, aniu tuang panty sasaenglou dana hapta swan saeng khou zalouna, sei Ravguangc ta thuanc ku khang kalum khang guang bammei kaguay tei Khrista zanc khou riulou dat kalui e. Meic kathuicna khou suaihiam naimei tuang tingmik sw pu diu twmei hei salou ni e. Kumna thow kummei aniu pang khou reyliang a guangloumei na bam tu ni, tuang phuamling khou Nruangmei Christian Fellowship Delhi khou sei ra reyliangmei swna guangloumei nai tan zialouna, aniu ding bam bam ding thaulou pu, aniu lun the thaylou ni e. First timer guang reyliangmei na bam tu ni, o, han ta asna bam ngai the, zialouna dinglou pu, guayna ban hiulou khou, hei tuang phuamling khou Sunday pum hei kumna takeina e, guang peyna thuanc ku e, guangloumei ta Ravguangc zanc khou riulou e. Mi tuang study plan khou tei aniu tuang church tuang information nai puni. Gay the, thuanc ku the, tuang kailou da pu tho. Hei ta kage nai aniu tuang pastor tuang church officers nunc tuang information ke naimei tuang contact number khou tei ke nai pun the, khou ta ke naimei alam lam pu tho twmei salou nu e. Aniu tuang department, aniu tuang church hei department tang nai bam e, Men Society nai e, Women Society, Sunday School, Youth Fellowship hei aniu kazuan tang a nai bam e. Mi tei nangniw khang stone rak ramei tuang bam khou tei ni guang a join swlou pu. Apart from this, Sunday worship every Wednesday hei ni online worship service nai bam e. Sunday nung thow kummei guang nang langa, Ravguay guang ni sini kalummei tuang damlou ni sini lou taw nang langa bammei nai thei, Wednesday nung every Wednesday 8 PM khou online worship service ni takeina bam e. Mi tei ni kazauhlou nuh e. Church guang nangloumei nunc pang ramh e, guang bam nunc pang ni kazauh nuh de. Tiki hei tei ni akhat nai twmei ta sa tawlou tuang the. Mei the aniu guang kaduaimei ganv khou hei aniu kalummei hei tum peyna thuk the, kumzaeng aniu kha khang huayneymei tuang ganv intercessory prayer hei lou khou ning e. Tei hei aniu tuang kaganv hei guay mak ge, situation hei papa guguimei tuang sana bam the, aniu thayna bam the, tei hei Middle East thang rih hei takei bammei zaeng khou na aniu khou kummei India khou affection bam the. Aniu gas mei, petrol mei, peyna nai bam e, mi hei ni aniu kalumlou khou chunzaeng Ravguangc rui ningmei khou kandih tuang situation hei ni calm down sw kai khang, solution phungc na khang kapi kago swna leadership khou decision lou making body azuh kaguay khatni nchumhmei tuang decision louna chunzaenghmei tei restore sw diu khang aniu mi tuang situation khou na kalumlou khou na ning e. Kumna aniu Ravguangc khou lwmloumei nunc aniu ping mak khang thu mak ge, aniu section na thu bam khou aniu corona pandemic na survive swlou guang tuang di the. Kumna Ravguangc rui kadaw samei aniu sustainable means azuh naimei tiilou puni de. Aniu tuang phuamling khatni affection na bammei azuh nai bam kan the, kata aniu huayneylou khou, kumna ge naimei guay khou Ravguangc rui na zaylou khang ningtowlou khou ning e. Kumna aniu swnung a ryanra lang a bammei azuh nai e, aniu tuang swnung ryanra lak kaguay tei tigaylou khang kaneylou khou, kum bang khou aniu tuang pastor kaipui Rimrimpui ni khang gay cham mak bammei tu e. Pastor kaipui Rimrimpui khatni huayneylou khou, kumna kimmei kai ni no ni ngana fever swna twna sa bam e. Kumna alau pang hei fever swna bammei, aniu thaymei thay bammei azuh nai bam kan e. Aniu swnumei nunc guay, ningtowmei guay khatni huayneylou khou tei ning the. Kumna ta class 10 exam, 12 exam takeina mei luaina bammei ni gaymei thu luaina bam khang the. Kumna paper asaekc left swna bammei class 12 asaekc na bam nuh e. Aniu nuh pang tho bammei nai the. Aniu pui tuang exam hei ni guayna luai ngam diu khang, huayneylou khou, luailoumei nunc pang ni guayna luailoumei khang thuanc kuna kalumlou khou tei ning the. Kumna mi lang the aniu kai khou kaluang thang bammei nunc guay hei ni huayneylou khou, aniu puipu nunc pang khou chuzaenghmei naimei, pum guay rui guaymei naimei, aniu tuang kaluang hei ni, Manipur tuang situation hei ni gay hak mak bam e, mi tuang kandih tuang ruan azuh kaguay khatni huayney kariulou khou twna ning the. Kumna mi tuang lang de the. Kadaw sa, Ravguangc nang khou la khang huayneymei tuang ganv lou khou, kumna huayneymei khou, Psalm number 86 ta ting kha pou palou ni e. Psalm number 86. He Ringhpouc, ai rui samei nkinglouna daulou o. Ai hei ngang bam maekmei swanmei e. Thei nim khou rui kalou o, ai nang biang piu chui bam de, ata kalou o. Ai nang biang piu chui bam de, ata kalou o, ai nang bangc e, khatni ai nang khou lwmlou e. Nang hei Aravguangc e, ata zauzianlou o, ai nang khou neihmei ryn huayneina bam e. Nang bangc ta tii neihlalou o, he Ringhpouc Ravguangc, ai nang khou huayney bam e. Nang hei aniw khang gay e, khatni kuaklou thay e. Nang khou huayneymei guay ta tak mak nga nzianna bam e. Mi hei Ravguangc lat re, mi tu Ravguangc niw chaeng zauc lam si thu mata khou huayney khou ge naimei guay sa kai kam guay ta huayney tha ai tingmei thana sa si khamna lam ta kalum khou. Nai lak mei guay hei niw khang ge naimei kaguay tana ting tang thui lana, daulou pu tho twna niw khang pum khak tii palan thangc rin thangc kamei aniw ringh bam kaipouc nai o tiilou puni twna riakloumei Ravguangc niw ringh bam kaipouc Jisu Khrista hei guay hei thuanc kuna kalum nai e. Amen. Meic guayna pibum kailou tei kalum khou, tingsaeng tingsaeng ring bammei, ngamv kaguayna kaipouc, ngamv pary rimei, ndamhmei Ravguangc, nang zauzian paan khou na sei e. Guang bammei guay rui na, nang hym khang katit sini, tiipatlouna bammei tuang suaihiam tei, maansei kathuic khou tiilou o. Hei tuang syan bam guay tei piu kei pi ganv khou, nang hym tiidai ngam khang suaihiamlou kadiu khang, tiipatlouna bammei guay khou khatni syan dui khou tu siamlou khang, suaihiamlouna khalou tan tan bammei kaipouc, Poubauhmei nang na zianlouna khalouna, tiipatlouna bammei tuang puat kaguay, taanc kei nimei tuang duan guay tei, duan gay mang gaymei sw khang suaihiamlou kadiu khang rui, Khrista zanc khou thuanc kuna nei e. Amen. Thuanc ku the. Offering kakhou suina kakhouloumei, lusualoumei khatni huayneyloumei ruc khou suaihiamlou kadiu ho. Ntau hei aniu khang nuh gaymei lu tei, Pou Sumthaulung Panmei kamei rui kaganv guangloulou kan di ho. Meic guayna ta gayliangmei lou thuan. Reyliangmei khou Ravguangc ta dai thuanc ku e, kazauzian khatni katuang suaihiam kaguay khang ta. Khatni ai kummei khang kaganv gaymei tiiloumei khang ta ni dai thuanc ku e. Ai rui na swlou nimei lu rui na heikumna sa e. Meic guay thei lei tang khang karamh ranv bam e, kandihmei rui meic changmei e twna kawlou diu khang. Tiki damcloumei apanty lam kiu thu hei di tha. Alungsing khou kaganv thuy damcloumei lam tei than bam e twna lu rui na kumna sa e. Alungsing thang kaganv thuy than bam e, panty tuang thukmei lam tei tabui khang cho. Mbaanv damcloumei Ravguangc gaymei rui, damcloumei lam kaling tei than bam khwan e. Tuang kummei khou rui thay ni cho, chumakmei apanty lam ku bam puni. Tu khang zang khang ku bammei rui, damcloumei apanty lam hei kiu di tha. Meic guay rui guang tang khang karamh ranv bam e, damcloumei apanty kaipouc ta mulouna. Kandihmei rui tatnamei thiak khou tei, dimei rui meic changmei e, kawlou diu khang. Dui dutnamei aniu maansei panty, ringcsuang ku khang kum ning e, meic kathuic rui. How gay kanmei nungaimei kandih hei, nang aniu kai ram mak ge, bam suang la ge. Nang kai akai tat pui nunc kiu, tarey kanmei zianmei guay, kaniw kumna. Khou kiu nang aniu meic guayna, damcloumei Ravguangc pam khou guang puni tha. Meic guay rui guang tang khang karamh ranv bam e, kumki mbaanv tuang ram gay ta lou kei zat ma. Kandihmei rui tatnamei thiak khou tei, dimei rui meic changmei e, kawlou diu khang. Khampui nunc tat nimei, changbaimei khat si mak ge, ringcsuangmei, theisuangmei, khou tei gut khang tat bam e, kaipouc rui damcloumei, apanty thukmei lam kiu, guloumei chang, ringcsuangmei chang, dindau bam khang, kahymdauna, kamei ningmei, lwnlung khou, ring bam khang e. chingkhiu bam nu e, ningting takmei bam nu e, kandih ngam kazat kazat bam nu e. Kampui nung tat nimei, changbaimei khat si mak ge, ringcsuangmei, theicsuangmei, khou tei gut khang tat bam e, kaipouc rui damcloumei, apanty tumei lam kiu, guloumei cham, ringcsuangmei cham, ndauh bam khang, kahymdauna, kamei ningmei, lulung khou, ring khang e. Pai. Hello. Kabo guay kanmei, nuh guay kanmei lu swaloumei ru khou ni, suaihiam tiilou kan di ho twna swalou ni pi tuang the. Tau hei, pari ganv guang puni the, gaychamv palou nimei ta run, Bible palou nimei ta ruina Pou Kaikulung Kamei, kamei rui kaganv guanglou kan di tho. Mi ta luai kanei ta ai thau ding dat tu mak sini aniu tuang pari pou, Associate Pastor, Pou Khangthuiba kamei rui kaganv guangloulou kan di tho. Meic guayna rui zauc chamlou khang First Corinthians chapter 2 verse 1 to 16. Reymei Korinthmei 2 tuang 1 khou rui 16 nganv. Achana thiu, ai nangniw khou Ravguangc lat dinc ndauh khang guang khou tei ai lat nthuk thukmei sana ningting tuang lat sa kan mak ge. Kalam thu, ai nangniw daeng khou bam khou tei Jisu Khrista lam nkunna kamei cross khou theicloumei lam na hamhna baihmei lam guay thu thay makmei sw kan ni the twna alung dinglou the. Ai nangniw daeng khou bam khou tei ai suanmei swna ping kadunna bam tuang e. Kumna ai rui sa bammei khatni dinc ndauh bammei lat guay tei maansei tuang ningting rui munthiam gayna sa kan mak ge. Tiki Ravguangc Bumaengh Pumtan nchinlou kan e. Mi hei rui nangniw ramlum hei maansei ningting khou hamhna Ravguangc Pumtan khou ngaeklou khang e. Ravguangc tuang ningting. Tiki lwmmei khou alau hamhmei nunc khou thu aniu ningting lat ni sa e. Tiki mi ningting hei kandih tuang hamh e, hamh e thei maan kan nimei mi kandih sinmei nunc tuang ningting hamh e. Nang aniu rui sa bammei ningting hei thu kandih damclou mak khou rui aniu ta tii hymdaihlou khang chamdaloumei, rilou bammei, meic thay makmei Ravguangc tuang ningting e. Mi ningting hei mi kandih tuang dihsinpouc gaanv khatna sini thay mak ge. Kaniw thay khwan e thei, hymdaihmei Poubauhmei ta kaniw cross khou thengcluai lak ni tuang e. Kumna, kum e tiki mik rui how zat kan makmei, nu rui chu zat kan makmei, lungning rui ni ning tuang, ningtang kan makmei Ravguangc rui kata nzianmei nunc khang chamdalou the, twna hylouna nai e. Tiki Ravguangc rui hei tei katuang Bumaengh paan rui aniu khou ndauhlou the. Bumaengh tei rui ramh guayna phu e, kumna Ravguangc tuang kasing thangc naimei ta nganvna thay tuang e. Maansei akhat lungning guay thaymei thu kakhou naimei katuang bumaengc na tei de. Hei tei kumna Ravguangc lungning guay tei, Ravguangc lungning guay tei kumna thaymei thu Ravguangc Bumaengc ta tei de. Aniu lattowmei hei mbaanv tuang bumaengc hamh e, Ravguangc rui aniu bumaengc, Ravguangc rui aniu khang tiiloumei kaipat guay tei kabah thay khang Ravguangc rui ndiuloumei bumaengc tei de. Kumna aniu maansei ningting rui dincloumei lat tei sa mak ge, tiki bumaengc naimei nunc khou bumaengc tuang lam guay tei bumaengc rui dincloumei ta lat tei rui dinclou tuang e. Kakhou bumaengc makpuimei tei thu Ravguangc Bumaengc khou rui guangmei kaipat guay tei laa ngam mak ge. Kum kamei mi guay tei kabah thay mak ge. Mi guay tei kakhang thu mpangmei tuang de. Kalam thu bumaengc tuang kabah tei thu kakhou bumaengc naipuimei na rui thay ngam khang, thay ngam nina de. Kakhou bumaengc naipuimei tei thu ramh guayna si gay zat, gay lat zan sw ngam e, tiki maansei rui thu kata lat zan sw ngam mak ge. Thow rui Poubauhmei lungning thayna cho? Thow rui kata ncham ngamna cho? Twna hylouna nai e. Tiki aniu khou thu Khrista tuang lungning nai the. First Corinthians chapter 2 verse 1 to 16. Kingloumei chuloumei guay khou Ravguangc suaihiam naimei sw di. Meic guayna ta gaymei kalan thuanc ku the, Bible pa suina paloumei khatni lu ruina aniu ta ministers loumei khang ta thuanc kumei tuang the. Kamei kamei ruina ngammei lungc khou Ravguangc tuang semrui kumna gang talou bammei khang ta Ravguangc tuang zauzian, Ravguangc tuang pumtan nai kaluai damei sw diu tho twna salou ni the. Kumna taw hei thu Ravguangc tuang lat khou ruina aniu mata khat, aniu tuang lungning, aniu tuang chwn kaguay hei tii nthan damei ganv, pumtan tii tan damei ganv, kathay damei ganv tei la di khou. Kumna taw Bible pa patlou kamei tuang passage khou tei ruina kumna aniu sei kathay puni the. Mei khou hei pastor ruina khang ni kumna kaganv gaymei tiilou dat the. Kumna pastor tini thuanc ku e, kumna leader nunc tini thuanc kumei dawmei tuang e. Guang bammei phuamlingmei guay tini daina thuanc ku e. Kumna daic liangna thu Ravguangc ta kanganv makna thuanc ku e twmei sa daw nimei tuang e. Kumna pastor ruina dinc bammei tuang First Corinthian tuang series khou tei ai kumna hamh suk dat khang the. Kumna kai khou tinduangmei kasaeng naipui zaeng khou ruina guang tang mak khe, kumna ai ding suklou dat tho tw bam thena ai kumna chamdanvna ai raclou nimei lang kasaeng chamdanv guangmei tuang the. Mi lungc khou hei mei tuang passage hei thiduak khang makum de, ruhna charukna de, mei tuang chapter hei 16 verses na de twna thu kathay gut tuang e tiki, kathay saeng ki salou nimei chin parap tuang. Kum thena salou rey ni the, saengmei pung the. Kumna zip mak khang kumna huayney ranv bang khou, sei lai khatni zip gaymei lai rap twna ni, tanguina kangum bam puni thay mak khe, kicha mak langna ziploumei tuang nai bam puni thau twna king dat, zip suanglou puni, YouTube khou kaina king dat ta zauc khou. Kumna ti the next Sunday khou aniu pastor tuang pari tei hamh dat tow dum khena, gyan ta mak bam pun thena kumna, mei hei ni karam ranvmeilou di kho twna kumna karianmei tuang the. Aniu ruina taw kaphiannamei tuang lat bam hei title swna thu, Ravguangc tuang ningting twmei hei aniu panty khou nai bammei tuang lam khou kaphian puni. Meic baengmei lat khou hylou twna the, God's wisdom in our lives. Aniu panty khou Ravguangc tuang ningting nai bammei tuang luan khou kaphian puni the. Kumna kadak dak the Ruangmei tuang Bible khou ni pa ni pa dat, English tuang khou ni pa dat tw bam puni. Kumna nangniw tuang Bible tei kumna handy swlou pu o. Kumna kage naipui tu thu nangniw tuang Bible tei ni kumna khiat keylou pu o, nangniw bahap ta nuh khang tei. Kumna mei tuang chapter khou gut makmei luan khou aniu Bible pa kanmeipu tei ruina pa thanna palou kan the. Ningting, wisdom, wisdom twmei tuang latkaeng gaysi chu khwang e. Kumna pangmei twmei ni chu khwang e. kumna lat sa chuimei, kumna ningting naimei, kummei tuang lat bam guay hei kumna gayna chu kan the. Kumna seimei tuang passage khou hei sa mak ti thu apply sw la nimei tuang ni nai pi zaeng khou rui na, mei hei abstract swmei tuang ni, practical swmei tuang, katiuloumei tuang hamh mak tuang. Lungcma lungcmau riu, tu zang ba riu, agay agi riu twmei tuang ramh mak tuang. Tiki khou sw bammei tuang rana pin pana abstract swmei tuang ha, Paul rui na heikum tuang e ci, heikum tuang e ci, hei e ci, hei e ci twlou tuang. Kum twmei thu, mei hei practical one, two, three na kai ti makmei thu, tina pass suailou ti thei tu khou ni, interpret sw chum bam the, apply sw lalou ti thei kadat dik twmei tuang luan ni nai thena mei khou hei. Kumna application tuang part tei meic guayna ni apply sw bam thay kan de tiki, thay gaymei khang twna ai kumna gayna, gaymei mei na ni kumna explain sw puni e, mei tei kumna meic guayna bears lou pu o. Kumna abstract swmei tuang, practical sw makmei tuang the tiki, kalung thangc nai bammei, kalung thangc patna bammei tuang puat ti hei Paul rui na sandauh bammei tuang passage the. Kumna khou tei aniu kumna pa kei khou, pa kei makmei dak khou, kandih khou tatna bammei tuang, kandih khou sw bammei tuang statistic hei ganvsaekc zauc zauc khou ni, regret and decision making, kumna maansei kumna general swna the. Decision la lanlou khou rui na regret sw bammei pang ha gay tu e. Studies reveal swmei ha, tabui sw bo ki, 70 people regret major life decision twna sa e. Lungc bammei pang ha 70% ni thu regret swna lungc bam gaymei nai tu e. Tabui tuang decision la suailou tina, now na suanmei tuang khou, education tuang khou, career tuang khou, syan dui tuang investment twmei tuang luan khou, tow suailou tina regret sw bammei ha 70% tu hei thu kumna maansei kumna lungcna bam e tu e. Kumna neihlana pianna lungcmei tuang luan khou zauc dat bui ganv khou ni, studies rui samei tabui sw bo ki, Christianmei nunc worship service ataw aniu guang bammei kumna ni, guang lana weekly aniu guang lana kumna huayney chamh lana katiu chamh lana kumna gay taanv taanc bammei nunc hei kaniw tuang panty khou neihlamei hei mbu e tu e. Kumna mei tei neihlamei tei kaniw tuang income khou reflect sw guang e tu e. Kaniw rui taanv taanvmei ganv khou productive swmei, efficient swmei, kumna stable swmei tuang lungning khat nai twmei thu kaniw tuang performance khou tei kumna reflect sw e tu e. Kumna kaikhunc duanmei tuang nowna tuang khou puni, alau nunc tuang khou puni kumna stable sw e tu e. Kumna even health heikumhmei kaguay hei gay buna bam e twna sa e. Pew Research Center rui na khaloumei tuang e. Kumna wisdom gap ni kasaek naimei tuang lan luan salou ni e. Mei hei Americamei tuang research swloumei nunc ni saloumei tuang e. Only 1% in four American consistently use spiritual and moral framework ni. Ganv padeih khou ganv khatna di tu e, bumaengh tuang luan khou rui na kage naimei tuang evaluate sw lana decision la khang twna opinion swmei hei ganv thumh di thu, rup rianmei nunc rui saloumei tuang decision khou ni, katiulou khou rui ni, peer pressure khou rui ni, hamthe media tuang influence khou rui ni, hamthe personally ai thu kum the thu gay ra puang di the da twmei tuang khou rui ni, kumna decision la gay e twna sa the. Namei hei bumaengh kazauhmei tuang chaengkam swna, bumaengh kazauhmei tuang decision swna lamei twmei hei ganv padeih khou ganv khatna de tu e. Kum ti thu statistic theilayna thu mpeyna raw bammei tuang how the. Kumna sei aniu zauclou nimei hei Ravguangc tuang ningting naimei paan khou rui na aniu panty khou tabui tuang gaymei taanc pat nuh tu cho, tabui tuang khang aniu ta kasiamhlou cho twmei hei kumna zauc rey khang the. Kumna verse 1 to 5 khou tei pamei ganv khou hei Paul rui na Corinthianmei bang ta sa bam tuang the. This letter is written to Corinthian, but it is also written for RCFD tw tuang e de. Bible thaymei nunc, Bible chammei nunc rui na written to, written for tw ra bammei ta Corinthian khang ni hylou tuang the tw tuang mak khe, tuang principle ta lwmloumei kaguay khang kumna hylou tuang e twmei tuang the, written to Corinthian twmei tuang the. Khou rui na aniu apps khuay pat dat lana tabui tuang principle, tabui tuang gaymei aniu laalou nuh bo twmei tuang hei number one khou, anchor your faith. Kum di khou, kum thang gaymei pung the. Anchor your faith in the gospel, not the messenger. Tw the. Gospel na dinc bammei tuang gospel tuang content message khou tei, gaychamv khou tei, nang panty, apanty khatni aniu tuang bumaengh tuang chaengluan hei ling tip timna linglou o, sui tip timna suilou o. Rav bammeipu khou tei ra makmei tw tuang the. Rav bammeipu thu neih khat cha mak nangna bou bam da ni nuh de. Neih khat cha mak nangna biang bam ni nuh de. Biang ramh mak sini, chana makna kumna ta kan nuh de tiki thu, gospel twmei Ravguangc tuang gaychamv twmei thu, maansei khatna rui sini, sw kalung dat ngam lak nimei tuang, sw kachan dat ngam lak nimei tuang puat the. Kumna mei khou tei, nang panty, apanty, aniu tuang bumaengh tuang panty, lwmloumei tuang panty hei ling tipna linglou o twmei tuang pa pat tuang the. Mei hei Corinthianmei ta Paul rui na exhort swmei ganv khou kumna sa rey the. When I came to you, twna sa the. Kumna mei tuang passage tei 1 to 5 tei, I twmei tuang lat bammei sin gay tu e. Niw tuang Bible khou nai tini kumna zauc ti do. Kana khat ti thu second tuang stanza kai dam khou we tw pat dat puni na ni, kumna I twmei ta sin gay katu the. Mei karana gaeng swna ni sa bam tu mak khe ni. When I came to you, kumna ai rui kumna dinclou kan e, ai rui salou kan e, ai guangmei kaba thu kum tuang e, ai thu Poubauhmei Jisu Khrista theihmei tana aniu thay khang tana ai lungning ding the, ai thu, ai thu, ai thu tu kai gay kan tu the, mei tei gaeng sw thuy palat ra mak khe. Kamei missionary second journey khou guangna Corinthian khou kamei rui church linglou tina, kamei rui dincloumei tuang kalam tei kamei sa khang tana ai twna sa bam tuang the. Kumlana, when I came to you, brothers and sisters, announcing the mystery, announcing ta bammei or, baihmei tuang lat bam khou Ruangc lat khou tabui tuang nai bam cho ni, achana thiu ai nangniw khou Ravguangc lat dincdauh khang guang khou tei ai lat nthuk thukmei sana ningting tuang lat sa kan mak ge, twna ni kum salou e. Kalam thu nangniw daeng khou bam khou tei ni, nangniw daeng khou bam khou tei asan daw bamlou tin cho? Twmei question khat nai na. Seminar na kummei tat liang le, le, liang tana swlou tina ni. Ramei thu tabui tuang thiak swlou twmei question na khat pamei ganv khou kumna nai tuang. Mei hei 18 months daw bamlou e tu e kamei hei ni. Acts khou, tabui bui khou pamei ganv khou persecution ranv thau ti thina. Persecution na mak khe, katuang opposition ranv thau ti thina. Kamei hei tat dat kanmei gay pung ti thi tan tat khang ni kakhan pari tu e tiki Bumaengh rui na dinclou tina. Ai rui kapahloumei pang aman sei nunc nai di he, nang discourage sw riu. Keep continuing. Dincna bam o tw sa tu kamei hei tingkum akhat makhai, 18 months daw hei kamei Corinthian khou tei bamna dinclou tuang e tuina. Kamei bam bammei daw tei sa tuang the. Taw hei thu kamei bam bammei daw past tense tuang rana tei hylou bammei ha. Ai guang reymei daw tei, ai kum nangniw daeng bam bammei daw tei, second missionary journey khou guangna guang dinclou tuang the. Taw thu tat dat lana Ephesian khou rui, Ephesus khou rui na mei tuang che hei hy dat tuang the ci. Report hei, aga agimei tuang ram problem kaseng nai tu timei thu kamei rui hy dat kadat guang dat tuang the. Kumna kamei rui sa bam, ai second missionary journey khou nangniw daeng khou guang bamlou lana, bu rui na tachat daw bam la nangniw khou dinclou kummei tuang lat bam tei twna sa tuang the. Ai guangmei ganv khou tei kandih tuang ningting rui na, kandih tuang heihmei rui na nangniw ta convince sw khang, nangniw ti hei, nangniw tuang lungchwn tei ai rui na, atuang ram thay khou rui, kandih tuang thay khou rui na nangniw ta convert ti sw khang sw kan mak ge. Ni ai rui na bam bammei daw swloumei kiu thu, Ravguangc Jisu Khrista tuang lam na hei thay ni de twna ai resolve swlou kamei tuang e. Baih baihmei lam ai thay lak ge. Only Jesus Christ and Him crucified mei na di ai thay khang, ai dinc khang twna alungning dinglou kanmei hei twmei tuang the. Kumna mei khou hei kamei rui na sa kan e, ai guangmei daw ta ai pingna kadunna ni guang kan e twna sa kan e. Mei hei interpretation gay nai bam the, thowkumhmei rui na persecution ranvna katuang guangloumei tuang luan khou rui kapumc ni suan kei the twna ni sa bam e. Kumna katuang weakness samei ki katuang psychologically ni affect sw e twna ni kumna sa bam e ni weakness and kumna baihmei rui na fear and trembling twmei hei Paul rui na sin gay tuang, tabui tuang thiak sin gay bo tiki, when he is very serious about something. Kumna Philippianmei nunc ta encourage swmei ganv khou, work out your salvation with fear and trembling tw kumhmei ni. Bible puat bam baih baih kan nai fear and trembling twmei ganv khou hei taanv mang nuh makmei tuang, mei hei the sw nimei, mei the patlou lak nimei twmei tuang luan kaguay kumhmei khou hei fear and trembling twmei ni sin sw e tw e. Tiki mei tuang kanei tei kumna kamei kapumc suanmei ni ni guang bam nuh the. Dinc pat nimei tuang luan khou ai rui na atuang gay, atuang performance khou rui na, atuang oratory skill khou rui na dinclou tina gospel ta how mak tiki Paul ram gay ta how ta kan puni twmei tuang pingmei ni nai bam nuh the. Heikumhmei tuang bam khou tei, heikumhmei tuang lulung khou ai kumna guangloumei tuang e twna sa the. Kumna Maansei ganv khat ta zay khat khang content nai ramh mak sini, pary ramhmei tuang thiak khou rui na, joke swmei tuang thiak khou rui na, humor swmei khou rui na, atuang follower nai khang twna ai ni sw kan mak ge twna sa kan e. Verse 5 khou tei, mei sw makmei kaba thu tabui sw tina, so that your faith might not be based on human wisdom. Ai mei sw makmei kaba kiu thu, maansei tuang ningting, maansei tuang lat ram sa khou rui, maansei tuang convincing power khou rui na nangniw Christian sw maan bam pu ramh e twna pingna sa mak tuang e, ta tuang he da. Paul hei scholar de twna acknowledge sw de. Athens khou kamei pary guang ramhmei ganv khou, secular philosopher nunc rui na, Stoic philosopher nunc rui sini, angakna zauc kameipu de na, lat sa chui twna ni. Kumna kamei hei na Gamaliel twna kawmeipu scholar rui na, rabbi akhat rui na kata train chap chamei swloumeipu de. Kamei latrik hymei ganv khou ni, lat samei ganv khou ni, katuang oratory tuang skill hei siam chuyna maansei ta convince swna sa ngammeipu de tiki, what he did was, he willingly, sa khou ni, voluntarily resist not to use such wisdom, such oratory skill. Because kum bam khwan ni ti thu, Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv ta ti hei zauc thu makna, Paul rui na sw bammei tuang thiak tei gay lana, as Paul hei, hei ding e, pary ra chui ding e, kazat zat sw thay ding e na, Paul ta ti hei admire sw tat kan puni ni twna ping pi zaeng khou rui na, kum mak khang tei, Poubauhmei Jisu Khrista tuang gospel message tei, as simple as it can be presented. Kumna simple, plain swna dincloumei ganv khou, Bumaengh rui na taanv talouna, Ravguangc tuang wisdom khou ta niw bam kaniw khang twna ai sw tuang e, twna sa tuang the. Kumna mei tuang bam khou rui aniu thaylou nimei twmei hei, ganv khat puni, ganv khat puni, preaching khou guang bam kan tu, crusade khou bam kan tu, tabui bui bam kan tu, aniu rui thaylou nimei twmei hei, heipu tuang ram din khou tei, heipu tuang ram sa khou tei, aniu lay biang tam khang cheksin khang the, twmei tuang the. Kumna mei kanei khou hei, mpeyna subtle swmei tuang gap nai twna, mature sw makmei nunc, samei ta the, kumna pary king gay makmei nunc, beginner nunc pang e thu kumna, bou rap rap khang ni kumna nai bam gay the. Kumna taw hei, motivational speaker pang hei, West zat thu, ataw ni sw tan the tu e, kumna king king gang tiki ni, prosperity preacher nunc pang tei ni, motivational tuang preacher nunc pang tei, church kaniw tuang church a, 10,000 daw daw bam bu ataw thu flop tan ngam the tu bammei na ni, recently kumna studies reveal sw bam gay e. It doesn't work. For maybe 30, 40 years it works by deception. Tiki thu kalingmei swna thu taanv nuh tu mak thu, taanv saeng nuh tu mak thu mi tuang para church guay tei kumna taw thu thei kei bam the twna sa ki India khou pat dat bam gay pi zat the mi zat hei ni. So we have to be very careful. Tabui khou base sw tina thei bam gay tuang. Lat sa thaymeipu khou, tinuilou thaymeipu khou, charisma khat naimeipu khou, zauc lana meipu pary kinglou thei zu zu ding e, meipu tana taguang ra khou, Poubauhmei Jisu tuang gospel ta thu, muh ta dat kan the na. Sa mpu rui sa rap tei sum tei kum rap, mpu rui sa rap tei gay tei kum rap, rap tuang. Kumna mei tei Paul sw mak khang twna, kamei rui na Corinthian khou dinc the. The same thing it applies to us. The ni. Kumna mei hei explain swlou kan the ni. Kumna Christianity tuang essence hei, Christianity tuang katu swmei tabui cho twmei ganv khou, this essence of Christianity lies in the teaching and enlightening the mind with the truth of gospel, not merely in stirring emotions and entertaining the hearts. Taw aniu khou guang dungcna bammei ha, aniu tuang chwn ta ti hei, aniu tuang emotions, feeling ta ti hei tii neihla khana ram mak ge na. Tiki thu number one, aniu tuang mind, faculty of our thinking ti hei, tii kathan khang, tina renew sw khang, phuammei nai bammei guay ta tii pat khang, laganlou lana, nchumhmei rui na, gumbinloumei tang khou, mei tang khou rui na, kakhan patmei tuang process sw patmei guay ta rui na, taanv thuy pat khang ta pei tuang de na ni. Kum swmei ganv khou, sometimes it may be difficult for us. Aniu ta challenge swmei ganv ni nai puni, rawmei ganv ni nai puni, lani makmei ganv ni nai puni. Kalam thu aniu tuang emotion ta entertain sw khang ram mak ge na, gospel rui sw bammei, Bible sw bammei. Aniu tuang lungning tei unlearn ti sw khang, or tii kathan khang sw timei zaeng khou rui na, sometimes aniu tuang personal sin ta sa tow bam nuh e ni. So, mei hei Christianity tuang essence e, kumna it always starts, aniu khou kakhanhmei tuang khou kum tina, Christianity khou teaching le, preaching le, kummei tuang kazauh mak ge thu flop tar ra bammei ta kum tin the. Lu na rui na ram sw nuh mak khe, concert na rui ram sw nuh mak khe, praise and worship na rui na ram sw nuh mak, giving na rui ram sw nuh mak, donation na rui ram sw nuh mak tu bammei pang tabui sw tina. Aniu tuang kakhanhmei ta kasiamh twnlou mak sa thu mei guay sw bam guay hei, lan khou kei puni kum twna, lasting sw mak bam gay tuang the twmei tuang the. Kumna asei hei ni, kala sa kumna, aniu tuang mind, aniu tuang energy hei focus sw khat twna kakhan khang kage nai ta bam kiu ni, how khou ni kumna para rammei tuang the. Kumna implications ti zauc khou, Christians should focus more on the truth of the message than the messenger, preacher, speaking ability, tu katuang charisma, personality, hei kaguay hei aniu secondary lou nina de tu e. Kamei dinc bammei, kamei rui na Bible khou pa pana dinc bammei, Bible khou rui patmei tuang dai twmei hei kakhan chada khang de tu e. Kumna aniu congregation nunc rui na bahap ta chuilou nimei twmei khou, aniu church baih baih thini aniu ta bam pan de, aniu tuang leaders meic baih baihmei ni aniu guang bam pan de twmei ganv khou, kamei rui na dincna sa bam hei scripture khou rui kamei khuak pana sana aniu khang titu bam tuang dai twmei hei number one aniu thay rey khang the, aniu chaklou rey khang the, pary kingmei ganv khou kumna king chada khang the, katuang content ta king chada khang the. Mei king chada makna boring swmei tuang pary rana rai, katuang content tu ga hak tuang na bam kiu, Poubauhmei Jisu Khrista rui na aniu ta guangna zianlouna bammei hei, theidauh rey khou rui na aniu thay makmei dau, aniu puan makmei dau rui na kasiamhloumei tuang na bam the. Hei ha, 10, 20 minutes zauc sa kai kan the, zip ngam ta kan the na ni. Tiki thu, preacher nunc, charismatics maimei nunc kummei kapit na ni, Poubauhmei Jisu Khrista rui na nangniw ta kum khang dinclou tuang e ti thu, emotionally aniu tuang attention khou thu kumna capture sw ding the la. Kapit papa, kapit guguna ta bam rau khou thu, as, pary ra chui ding e. Pary kiu thu king sian king ta kakai miauna theihmei pary ra bam nuh e na. Hei ta pary gay the tw mak khe na. Paul tuang thiak khou, Paul tuang mind khou ha, message tuang content ta king sw o tuang e na ni. Ai video khat chinlou puni de, kakhwan pan ni pan mak ni thu thay mak khe, kipeyna nui ni hakna. Okay, mei hei ni ai ram khatna sw ni de. Guayna beers lou pu o. Hei preacher pu the kakhwan pat tu mak hei tu, kakhwan pat the nunga han tuang e ki kakhwan pat tu mak hei. Hei preacher hei na, kaikauh tu thaeng la pri ra bam tuang the na. Aniu thu Jisu Khrista tuang zay khou ding tuang de hei the na, kakhang guk ta haekmei lou bammei ta zay the na. Aniu lwmloumei nunc thu Jisu Khrista zay khou ta kumna ding tuang the. Hei the pary ra bam gaymei hei ni. Kummei meic guayna neihlana bam hiu bam gay e. Mei kummei tei the Paul rui sa bammei ha. Kandih tuang ningting, kandih tuang thiak riak, kandih tuang kaza kaza swna ai thu pary ra mak ge. Simple swmei maansei sin bahap ta hang ramei tuang de twmei tuang the. Kumna mei khou aniu rui na gyan ta chuilou nimei twmei kiu, baih baihmei gyan ta nuh khang sa bammei tuang passage hei gyan ta nuh khang illustration phungc guanglou bam nuh e, baih baihmei sw bam nuh e. As long as it is attached to the main gospel, it is well and good. But hei kum kummei tuang thiak kazat za sw e. Preacher pu khatni kumna Jisu guang danmei tuang pary ra ni the tarap tina kamei hei stage khou rui na riang swlouna sam keyna pary ra ta bammei tuang ni nai ni. Kaza za kumna sw bammei na mei tei kumna kai thang tana king damei ganv khou asei pastor pu samna pary ra bammei ti mu ding, hei ti ding dui twmei tuang pary khou tei rui the baihmei content mak khe na. Ai kazauh puni kazauh lang chu Jisu Khrista sam guangpui ganv khou twmei ni thay dam mak kha. As rau hak e, dakei puni ni ne, meic pi ru sam guang ramei ganv khou thu riang si pup kei themei luai hei lana khan bam the kai ta damei ganv khou pary discussion hei rana di thena. Mei kummei tuang thiak khou sw mak khang aniu cheksinna ni de twmei tuang e. Now we should have that ability. We should train our mind, train our hearts to focus on the content of the message, not how the message is being presented. Ni method baih baihmei pi bam nuh e. As long as it is attached to the main gospel, it is well and good. Tiki thu, hei kum hei pang pang nai ram mak khe twna sa e. Kumna, pary, khatmei nunc ramei nunc ta, America zat thu lan thini thaymei, UK zat thu lan thaymei, pary rachui nunc ta kumna sa e tu e. He can preach squirrel down from the trees twna sa e, pary rachui lang namei thu, squirrel ni, zauklai, thingbang thu zip bammei zauklai sing kaina kai king ni twna pary rachui ram rachui khou. Hei khou gospel tuang pary ram rachui rachuina king nina zauklai sina ra kai ngammei thu gay chui the. Ti kala sa kumna sermon the, Bible tuang pary the twna rana, kakai ziu theihmei pary rana kap bam tina, or joke swlou tina, or ram khat khat swlou tina, kamei pary ra thaymei tuang, ra heimei tuang, karam gay ten lian bam khang ti thu, mei ti thu, guang tang makmei de, sa de twmei tuang the. Kumna mei hei reymei khou aniu thaylou khang the. Kalam thu aniu sw nimei hei Paul rui na kahowmei, Ravguangc rui kahowmei hei maansei khou, messenger khou, preacher khou aniu tuang lwmmei hei lou mak khang e, tiki gospel khou tei linglou khang e twmei tuang e. Kumna mei tuang kanei hei thay kandiu khang na Paul rui hylou the. Kumna taw hei kaluan kaneimei swna zauclou khou, verse 6 khou rui na 16 phou zauc keymei ganv khou, live by spiritual wisdom twna sa e. Wisdom twmei ganv khou kandih tuang ningting ni nai the, tiki thu Christianmei nunc ta thu Bumaengh tuang Ravguangc tuang ningting khou tw rui na lungc kandiu khang twna kawloumei tuang e. Kumna Bumaengh tuang ningting khou tei, Ravguangc tuang ningting khou tei lungc o twna salou the. Mei tabui bui nai bo, taw zauc damei ganv khou, kala thu personal pronoun I, I, I ta bam kummei ta taw thu 6 rap ta we twna kadat dik ta kan tuang ni, nangniw khou ni nai bam tu ni. Nangniw tuang Bible I, I ta bam di ni. I ta bam the dagan sini da themei Bible ta ni. Hei ta we ta bammei kaba khou thu kala thu kamei rui na church founded swlou twna kamei rui dinclou kan the. Tiki ataw thu we ta bammei ta katuang apostolic tuang ministry guay sw zam bammei Apollos thaymei, chapter 1 khou nai khang e ni, Apollos, Peter ni, kumna na baihbaihmei katuang khanunc, Aquila, Priscilla kaniw ni, kumna baihbaihmei kaniw tat zam bammei nunc rui na ni approve swloumei, nuhloumei, Ravguangc rui na nuh the, hei di the twna chumhmei tuang dincloumei tei twna arana rui na nuh the ta mak ge, tiki taanc cham bammei nunc pang rui na, apostolic tuang ministry sw bammei nunc pang rui na sina nuh the twloumei tuang twmei sa khang we tw dat tuang the. Kamei ha, we do, however, speak a wisdom among the mature. Lwmloumei nunc khou thu aniu ha ningting lat ni sa de, tiki mei tuang ningting lat tei, mei tuang kandih tuang mei zuk khou lungc bammei nunc rui na thay kan mak ge twna sa e. Sorry. On the contrary, we speak God's hidden wisdom in a mystery, a wisdom God predestined before the ages for our glory twna sa e. Kandih damh mak khou rui na, mei tuang kandih, mei tuang zuk lungc guang mak khou rui na, Ravguangc rui na kasiamhlou rey kanmei, damclou rey kanmei, kapah palou rey kanmei tw tu khou ni, mei tuang mystery tuang lam tei dinhmei tuang e twna sa the. Bible khou mystery, mystery, mystery twna kumna sinmei tuang kabam kumna nai gay puni. Mainly swna mei tuang mystery tuang luan khou, biblical theology twna sa the. Mei tuang kathaymei nunc rui na kathayna zauc bammei ganv khou mystery twmei hei gayna Ravguangc rui na maansei ta ti hei kanlou khang twna kamv guang kanmei tuang plan ta ti hei mystery, mystery twna sa e. Mei tuang mystery hei kaganv tang mak khou laanc pat nuh ti mak nga, kaganv tangmei ganv khou rui na hei thu kaganv tang khou rui laanc pat khang de twna kamhlou bammei puan. Thowkumhmei khang tiilou khang, mei hei laanc pat ti ti thu gay makmei nunc, kaganv cha mak khou laanc pat ti thu gay makmei nunc sw kasi mak khang, how mak khang twna kamhloumei puan ta mystery twna sa the. Genesis chapter 3:15 khou tei Eve khou ni the, Adam khou ni the, Satan khou ni the, Jisu Khrista lungc guang puni the, gay makmei ti ta rih ngam khang lungc guang puni the twmei hei kau ndauhlou tang kan tuang the. Tiki tabui nungc guang puni cho, tabui tuang method khou guang puni cho, twmei thu salou mak khe. Part of the revelation has been announced to the universe, to the world. Bansiam kaguay khou announce lou tang khe. But how and when twmei thu kamhlou dat thena Ravguangc rui tabui sw khang, at the appointed time khou, Galatians khou sa kamei kumna ni, appointed when the fullness of time has come, ri palou khang na kamv guang tuang e na, mei hei mystery twna samei puat the. Kumna mystery hei tabui khou nai bo, Daniel tuang book khou ni nai the. Daniel tuang book khou Nebuchadnezzar tuang dream khou guangc empire nunc lungc guang nimei tuang luan khou Ravguangc rui na Nebuchadnezzar mang khou tiimanlouna Daniel rui hanlou dat kamei tei ni mystery akhat the. Zaeng zaengna khuak dauh bam tuang the. Jisu Khrista guang pan the twmei tuang sa dauh bam tuang the. Mei tuang statue tei tauh dumlouna luangc key lana gangna statue phay khou dang diang rap twmei ganv khou tuai ta kan the. Mei tuang tau dai khi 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 patna kandih gumliam kan the. Tabui tha, hei tau tabui cho, gospel Jisu Khrista lungc guang namei tuang dinc bam tuang thena, reveal sw khit khit bam tuang thena. Kumna New Testament khou zauc tamei ganv khou 27 times sinswlou e, and most of this, hei kaguayna sinsw bammei kaguay hei Ravguangc rui maansei ta paap khou rui kanlou namei tuang pary tei hei kamlouna phungc guang tuang e. Kum kaganv tangmei ganv khou lapatlou khang, lianlou khang twmei tuang the. Kumna mei hei meic thay ngam makmei tuang, meic how ngam makmei tuang zat ni ram mak ge. Tiki Ravguangc rui na kage naimei ganv khou tiilou khang, laalou khang twna katuang maansei nunc khang kamloumei tuang puat re twmei tuang the. Kumna zauc khou, mystery tw bam hei, the word is always associated with verb of revelation and proclamation ni daw paloumei khatni lan paloumei tuang lat ta gayna sin ta kan the. Kumna mystery tw bam hei, meic thay tang ngampui tuang puat ram mak ge twmei tuang ni hamh mak ge tu e. Even a child, lan patlou ra, dinclou ra, khuak patlou ra twmei khang, even a child can understand this mystery tw tuang e. Thiam kamei ngana, buay kamei na nunc na sini kakhan thaymei tuang guang tang kana mei tuang mystery kamlouna bam hei thay punimei puat e. Something that is not unknowable, unknowable ni. Meic thay ngammei puat ram mak ge da twmei zat tei ram mak ge na, thay nuhmei nunc khang tiilou khang twna kamloumei puat e na ni. Kumlana mystery le Christian theosophy twmei khou ni nai tu. Kummei khou hei pari kha ai kumna raclou puni. Swedenborg twna kawmeipu hei 18th century khou ti sai Christian thinker di twna kamei tabui sw bo tiki, kamei rav kalum bammei ganv khou spiritual tuang presence hei kamei mpeyna feel sw tuang. Zingbangc rav kalum bammei ganv khou kumna spiritual tuang presence hei kamei feel sw guangmei ganv khou, kamei tabui sw thau kan bo tiki, kandih tuang baanv tuang hamh mak tuang tiki bumaengh tuang realm khou taanc bammei kaguay hei kamei hei receive sw thau khwan the sana, chu thau khwan the, how thau khwan the, kumna perception hei kakhou kumna nai thau khwan the, kumna kamei hei tingkauh thu samku the tu e. Samku lana tingkauh tuang luan guay hei ni kamei zauc the tu e. Zauhmei na makna Bible aniu pa bammei tuang, mei tuang Bible hei baanchara nunc rui kakhou Bible studies lou e sana. Kandihmei nunc meic khat ta sin thay mak ge mei tuang luan khou hei. Nang rana di di thaymei twna baanchara nunc rui Bible study swna dinclou tu hei tu e. Kumna kamei rui na Bible tuang kathuk kaguay hei pa ngam thay ngam nimei hei karana khang tiilou tuang de twna ni kamei sa the tu e. Kumna meic kuam thu ni kai de the tu e. Meic kuam thu kai thena meic kuam tuang structure kaguay tei ni kamei how khwan the tu e. Ni katuang vision, katuang kakhou sw bam tuang the tu e. Kumna kamei hei meic kumhmei tuang thiak experience lou twmei thu kamei hei lairik hy the tu na. Kamei lairik hymei spiritual realms tuang kaguay hei kamei directly access sw nuh the twmei tuang luan ni hy the tu e. Kumna bumaengh, no, bumaengh, mei baanchara rui na ta Bible studies lou the, meic thay zat makmei, generation past swmei khou meic thay zat makmei tuang message meaning guay tei ai thay the twna sa the tu e. Kumna kum guang twmei zaeng khou rui na thowkumhmei suanmei mei tu khou Christian sw bam sini Bible tuang knowledge, kaniw tuang pastor nunc ni dinc chuilou makmei nunc thu meipu thei mpeyna lay zuan kan the tu na. Hei hei mystery ra mak ge twmei tuang mystery laanloumei khou mei zat ra mak ge. Swedenborg rui na sw bammei zat ra mak ge tu e. Hei zat hei thu Christian theosophy twna sa tei karana tuang experience khou, singtuan thu tana rav kalum bammei ganv khou ramh khat, thingnui rui na khou ramh khat sa guangna, puan khou ramh khat sa, mi tei mystery ra mak ge tu e. Mystery ti thu meic guayna lwmloumei kaguayna khou cham rap rana reveal sw pan de, salou pan de, dinclou pan de, access sw ngam pan de, Ravguangc tuang chwn khou thay ngam pan de twmei tuang de. Not only for the elites, not only for 1% ni. Hei tei Paul rui na sa bammei kaba thu, mystery twmei hei Christianmei nunc khang rilou bammei tuang puat e twmei tuang sa khang na kamei mystery tuang hi, tuang latluan hi kei the. Kumna Jisu rui na ni sa kan the, Jesus tuang parable hei, aniu parable pamei ganv khou sometimes we think, yes, it is true. Parable sana bammei hei, latgiam tabui sana bammei hei, Jisu rui sa bammei tuang lat ta ti hei gyan ta gay khang ta pary swna sa rap rap tuang khwang the twna aniu lwm the, hei tini chum the. Tiki the other intention, the other side of the coin hei tabui bo tiki lwmzi e, lwmlou lak ge twna rebel sw bammei nunc khou thu katuang message tei kamlou khang sa tuang de tu na. Jisu rui samei ha latgiam samei ganv khou, alau nunc rui na, lanimei nunc rui na, bumaengh kazauhmei nunc rui na mei tuang latgiam tei bahap da kan ni the. Jisu Khrista ta liauna rebel sw bammei pang, Jisu Khrista tuang ministry ta nuh makmei pang tw rui na bahap king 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 di thay mak, king kaking di tabui tuang message thay mak ta khang Jisu rui parable sin tuang e che. One side thu reveal sw sw the, but the other side is to hide ni, to hide the message from the rebellious people twmei tuang the. Parable aniu pamei ganv khou ni, parable tuang study swmei ganv khou hei kum guang puni. So it is not just about making known what is unknown ni, it is also about hiding what needs to be hidden twmei tuang the. Parable khou ni Jisu Khrista rui ni sa kan the. Parable of the sower khou tei kumna kai pat pa the, kumna thay pan the, aniu ganv mak khe na. To you it has been given to know the mystery of the kingdom of heaven. Ravguangc tuang guangcdic lam kiu thay kandiu khang ta nangniw khang tiilou the. But to them it is not, to them it has not bin gimei kaniw khang thu tiilou mak khe thow, kaniw cho thow chomei ganv khou, latzih bammei nunc pang khang thu, kaniw ruina willfully reject sw bammei nunc pang thu thay mak khang tei kamlou kan the, tii mak ge twmei tuang the. Hei ai kumna khalou tan the. Parables were not merely illustrations, they were instruments of revelation and judgment, revealing the mysteries of God's kingdom to believers while concealing them from hardened hearts na sa the. Lungning tan kamei nunc khang thu mei thay kan mak khang twna ni, kumna rarap ra bammei puat the. Kumna mystery tuang luan khou tei Poubauhmei Jisu Khrista khou ruina guang tuang e, kumna Paul ruina lasuk twna swmei tuang the, twmei tuang the. Mi khou aniu ruina zauhmei ganv khou, mei tuang passage khou aniu zauc keymei ganv khou, aniu ruina how pan the. Bumaengh naimeipu na ruina Ravguangc tuang lam tei understand sw e, Ravguangc ruina kahawmei tei taanv ngam khang e, Ravguangc rui kahawmei tei gay ding e twna accept sw ngam tuang e twna sa the. Kalam thu bumaengh tuang luan khou ruina, bumaengh tuang taanv duan guay tei evaluate sw twna, chak twna kamei mei tuang ability tei mphang tuang e twmei sa the. Ni kumna, taw aniu mata khat thu king khat tu guay kan thena, aniu tuang Bible khou tei pa khou ni, 13 khou tei 16 aniu meic guayna khwan ranvna pa khou, Bible chamang singguang nang makmei nunc nai bam puni khou kumna palou pu tho, Ruanglat khou singguangmei nai the, Ruanglat khou tei kumna palou khou ni, 13 tei kumna pa khou ni, nai bam tei ni Bible ni, ngai the katuang tuang Bible khou tei ni kumna silou pu tho, kumna sin makmei guay hei pa khou, 13, 1, 2, 3. We also speak. Pa ranlou pu o. 14, but the person without the Spirit does not receive what comes from God's Spirit, because it is foolishness to him. He is not able to understand it, since it is evaluated spiritually. 15, the spiritual person, however, can evaluate everything, and yet he himself cannot be evaluated by anyone. For who has known the Lord's mind, that he may instruct him? But we have the mind of Christ. Mei khou pamei ganv khou, thay the, bumaengh kazauhmeipu ruina bumaengh tuang luan khou tei tat ngam e, zauc ngam e, evaluate sw ngam e twmei how the. Kum ti thu, real life reflection kiu pat zauc khou ni, living by faith rather than sight. Aniu ta thu, we live by faith and not by sight ni, mei khang kawlou tuang the. Kumna mei lungc keymei ganv khou, aniu ta ti hei, akumhmei tuang cho, guang tang makmei, uay makmei nunc twna, lwmlou makmei, Ravguangc tuang bumaengh makmei pang rui sa khang kabam nai the. Christians make life decision based on faith in God's promises, not merely visible evidence. Lwmloumei twmei hei decision lanamei ganv khou, Ravguangc tuang lat khou saloumei ta how lana, chu lana, thay lana, mei tuang faith khou ruina gayna aniu decision lamei tuang e. Kumna believers may give generously even when money is limited. Sandui mak khe, sandui hei guang tang chang mak khe tw bam sini, ravkai khang tii nina de, now swnuhmeipu khang tii nina de, makmei khang tiilou nina de twna sa twmei zaeng, o, mei thu gaymei taanv ding e twna, tii pat nimei thau ding e, as tiilou ti the gay puni ding e twna, meic khang ningmei na, meic ram khang ning reyna tii bammei le kaniw ha, meic rammei hei zauclou the pangmei thena. Government khang ni 30% salary tii, 20% tax tii, ravkai khang ni 10% tii ho tw dat, hei khou sin neihla neihlana tii bam dat. Takumhna lungc bam guay tu sw nui. Sarin ni da, nangniw tuang religion hei, nangniw tuang society hei twna sa nuh e na aniu tei hei. But aniu thu kumhmei ta kakhan ta thuay mak ge na. Bumaengh tuang taanv duan khou, Ravguangc tuang kingdom khou tii patlou the, gay nimei tuang how the, nai the, mei hei ta nina di the, akhang asei mak bam sini tiilou puni, kummei thu akhang ni Ravguangc rui kage naimei ta tiilou dat puni twmei tuang faith nai bi zaeng khou, hei tuang spiritual tuang benefit howmei zaeng khou aniu thu tii pang ngam thena. Ki lungning bumaengh khou evaluate sw makmei pang thu aniu ta pangmei twna ta the. Syan swmaan bammei twmei ta the. Forgive when revenge seems justified. Khum khang nuh rapmei bam sin kuaklou tiu twna kuaklou bam gaymei ti the, aniu ta pangmei pian mak ge da tw bam gaymei pang ni. Media khou kum kummei Christianmei rui na heipui ta, heipui ta, heimei yang ta kuaklou the twna sa tiki baihmei rui na sw kei nu na kum pu ta, ta kummei na nunc twna ai ta thu ni. Bumaengh kazauh ta makmei thu kummei tuang bai nimei tuang sw nimei tuang chwn the ki Christianmei yang tu kuaklou tina zu zu ta kan the ni. Heikumhmei kaguay hei Kandihmei khang thu kabam kazi thay makmei tuang lela rana di the aniu sw bam gaymei hei ni. Loving enemies and practicing radical forgiveness. Kala tini sa kan the, love your enemies, bless, aniu ta suksiloumei nunc ta ti hei aniu suaihiamlou o, forgive swlou o ni. Kumna mei kaguay hei defend sw nina de kandih rui sa sa khang the. Retaliate sw rap di tuang de kummei ganv khou tei thu. Protect your pride. Aniu rui mei guay hei sinthau makna Poubauhmei Jisu Khrista rui saloumei Bumaengh tuang ningting khou rui aniu taanc kummei ganv khou Christian rui taanc bammei kaguay hei weakness khang kum how the, pangmei khang how the twmei tuang the. Holiness, sexual purity khou, honest even when lying is advantageous, resisting greed and selfish ambition. Promotion mei tuang lat bam khou sa thanna salou mak ra, mei tuang lat bam khou tinna sini ai rui na guatlou rap the khang promotion ha, increment ha kaidau dat hiau ku nimei bam thu nai ti Christian khat swpui zaeng khou ra mei ta taanc nuh mak tara khou thanna salou ra. As kumna thu nang kum di ke twna nang tuang promotion ni phang mak ra. Meic baihmei rui thu sa mak din ding cho, nang ram pang, nang rui di ke sa pan thena. Aniu thu Ravguangc tuang wisdom khou evaluate sw tin mei ai mei tuang salou lana, mei tuang mata khat tuang promotion ka ai phang bam sina khang long term khou khang gaeng mei tuang nai tu mak ge twmei tuang evaluate sw pat timei thu kumna kalingmei tei salou tina. Aniu khang swn thu mata khat temporary, aniu khang maan the. Mi ti hei maan bammei the. Ravguangc lungning phung makmei, Ravguangc tuang bumaengh phung makmei guay ta pangmei the twna kumna salou the aniu ta ti hei. Restrictive sw lang e, outdated di the nang tuang philosophy hei, nang tuang thinking hei twna kumna sa bam pan the. Kumna sacrifice, bank manager nunc, IAS nunc, missionary swna tak the tw bammei pang ha. Nai gay ni, kumna nangniw pari ni sw gay kan de. Kandih tuang status khou chu kau kam khang hamh lana, stable sw hakmei, comfort sw hakmei nunc sw bam gay e, tiki Ravguangc tuang calling ta guangmei ganv khou. Which is better? Eternity tuang blessing rui gay ni, kandih tuang material comfort rui gay ni, Ravguangc bangc swna taanc tatmei gay ni, kawloumei ti hei king lana, ganlou duna missionary sw ta kamei nai. Heikumhmei nunc tei zauclouna thu, khat sin bahap ta ngam mak tuang di the. Rav ta thay makmei nunc thu. Tiki Rav ta thaymei nunc, phuamlingmei nunc, as gay ding e ra ni, kumhmei tuang lungning daihmei kapit paloumei. It's a good example. Guang damei tuang generation khang Ravguangc ta pingmei tuang maanseimei khou kumhmei tuang example gay ding e. Aniu rui thu baanv hiuna katiu lana, suaihiamlouna, tat pu thu dui ning khang kage naimei guay tei aniu support swlou puni church na thu aniu gay ding e twna. Zauc bam tuang, kaniw tuang office mate rui na thu, office tuang colleague rui na tabui maansei sw ne. Income ni mak ge tu. Kanow kana ta makuak khatni saving ni mak ge tu, tiki tat ni de, taanv palou ta, tabui tuang se kakhan pat dat ngam makmei tuang thiak the. Mi hei bumaengh naimei nunc ni rui thu gay ding e twna accept sw ngamna taanc ngam bammei puan nunc the mi ha. Implications kumna zauc rui khou. Christians should not expect the world to affirm the gospel. Hei khat tu thay nimei za di the. Aniu taanv bam khou bam puni, evangelist swna, missionary swna tat bam puni, kandihmei rui na thu aniu dinc bammei tuang gaychamv hei, as, dinc rap twmei khou gay ding e de, chumh ding e, hei di the, aniu sw bammei gay ding the, sa rapmei gang ta affirm sw puni twmei thu 100% thu makumhlou gay mak khe, lwm gaylou gay mak khe. Ravguangc rui na kawlouna missionary sw tat nimei chabuan nunc ni azuh pat puang e, Bible cham tanmei ni azuh pat puang e. Tat gutmei ganv khou, sa gutmei ganv khou, kandihmei nunc rui thu nang ta pangmei twna ni kumna salou pun de ni. Christian tuang community khou kumna sa mei the. Ai Bible cham tan ni the twna, tabui cho ramh khat tuang, kha khou taanv gana taanna bam tiki, abung nang BA lui the, nang tabui sw khang tu bam tuang tha. Ai Bible cham tan ni tw bam e tiki. Takumhna nang Bible cham tanna IAS sw ding e la. Bible chamna nang nang na ta tabui tuang thiam makuat nina. Twna, anu kuan kahak sing guangna salou tuang thena ni, mei ha. Kumna, ai rui tat ni ramhmei tuang nai thena de. IAS khou ni thap pa ngam tu mak, ai thu ramh khat sin thay makmei de, kumna ai thu ramh baihmei khou swn sw dammei tuang thiam mak thena, kumna Ravguangc lak khou kumna cham tara khang the tulou tara, kumna anei pari gayna thu luailou dat kan de. Tiki BA, MA luai the, Bible cham tan the, the mei pangmei khang ta ra rap bam gay thena ni. Mei kumhmei ha. Tabui sw tina, gospel ta thu. Kandihmei rui thu affirm sw rap gay ding e, as kum ding e, kum ding e, kum ding e, tu rap rap lang nimei puat tina the. Resistance naimei puat tina the. Tiki mei tuang resistance ta aniu breakthrough sw khang, continue swna tagu khang tabui sw khou tau the. Kandihmei tuang evaluation khou ningting khou rui na evaluate sw the, aniu kumna bam du kan ni the. Tiki bumaengh tuang, Ravguangc tuang wisdom khou rui evaluate sw gutmei ganv khou aniu tat gut hei, gay hei, gay hei na gut tuina. Kumna this message of cross will always appear irrational, logical sw makmei tuang, kabah makmei tuang, suanmei tuang, pangmei tuang cham de, suanmei tuang, gay makmei tuang thiak riak de twna. Kumna kandihmei guay rui the zauc pan the. Therefore, believer must resist tempting to reshape Christianity to make it intellectually fashionable. Kandihmei khang chana khang twna aniu tuang Christian tuang thiak riak hei duanc papa duanc gugu dat khang hamh mak khe. Paul rui sa bammei tuang simplicity, katuang cross, death and resurrection, Jisu Khrista kumlou kanmei tuang e twmei tuang generations azuh rui thay kadiu khang twmei khou tei aniu bam tan tan khang the twmei tuang the. Kumna mei tuang temptation thu aniu meic guayna khou guang pan de. Aniu rui na kuaklou bammei ta nuilou pan de. Aniu rui tiipat gay bam ta nuilou pan de. But aniu ta thu Bumaengh tuang ningting rui evaluate swna tat gut khang twna kawloumei tuang de. Mei tei tat gutmei ganv khou aniu ni satisfied sw puni, Ravguangc ni pian puni, meic rammei thu pian mak bam nuh the. De, aniu ta zianmei nunc, aniu tuang ruprian nunc, Bumaengh tuang luan khou evaluate sw makmei nunc thu aniu panty tei zauc lana zay da nina kachik bam nuh e, pian mak bam nuh e. Tiki aniu khang thu mei tei pianmei e, Ravguangc khang thu mei tei pianmei e twmei tuang the. Kum thu luai pan the. Application, let us anchor. Khou ni khat lat man da the. Your faith, anchor your faith in the gospel, not in the messenger. Kala sang kumna, aniu tuang kakhanhmei, aniu tuang pary kingmei tuang, aniu tuang evaluation tuang thiak hei maansei sw bammei tuang lat bam kiu taw thu, church tuang context swmei theilayna, kau ran diang diangmei, movement gay diang diangmei, ta pat pat ta gu guna sa lana joke swna bammei nunc ta ti hei gay ding e twna sa riu. Katuang message ta king rau o. Kummei ta pat ta guna sa bam sini, Ravguangc tuang gaychamv khou dinc chuyna di bam ta ga hak ding e. Maansei ta ni tizip mak, gaychamv khou ni dinclou ga hak ding e twna tu khang the. Ta pat ta gutna ramh gay hak tuang kau thu thaeng keyna sw bam sini katuang pary tei ramh la tu khang mak ge tei twmei kummei nunc ta aniu thaylou khang e twmei tuang the. Kalam thu mi tei thay mak ge thu meipu khou tei aniu tuang lwm hei base lou puni, gospel khou swlou mak tei thu. Kumna aniu ta kawloumei thu, thow puni, thow puni, preacher, messenger, they will come and go. But your life, our lives should be anchored. Tabui khou sw nina, gospel khou swlou nina e twmei tuang the. Let us live by spiritual wisdom. Kumna kala sang kumna, Bumaengh tuang ningting khou tei rui na, Ravguangc rui tiiloumei tuang ningting khou tei rui ramh kaguayna evaluate sw chanda, chada khou twmei hei kumna salou nimei tuang the. Siansinmei tuang bam nuh e, kaikhunc duanmei tuang bam nuh e, taanv baihmei phumei tuang bam nuh e, tabui bui tuang bam nuh e, Bumaengh tuang luan khou tei aniu gayna evaluate sw khou kummei tu thu nang ai pian puni, Ravguangc ni pianlou puni. This is the most important thing. Ni aniu lungmei khou pianna lungc khou ti ti thu Bumaengh tuang luan khou rui kumna evaluate sw chada di khou twna salou nimei tuang the. Swloumei guay khou Ravguangc tuang suaihiam naimei sw diu tho. Thuanc ku the. Associate Pastor ta ni thuanc ku the. Aniu khang kage nai rapmei lat sa khatni nchamloumei ru khou karuh khou ni katuang ministry khou ni suaihiam gayna phangmei sw kan di tho twna bang rui salou ta ni tuang the. Huay hei aniu tuang taanduan hei luai kai khang sw ru khou. Piang patmei lu tei worship team kaniw rui na guang a zaylou khatni tu ta, aniu tuang nimloumei ravsuai ta aniu tuang associate pastor mei rui na kumna guangloulou dat kan di tho. Ravguangc, nang ta daina thuanc ku e, aniu ta ti hei nang na swna kawlou pumei khang ta. Asei aniu mi bam khou guang dingna, nang lu nang lat swanna, nang tuang pary king lana aniu khang gaengmei azuh laa towna bammei hei ringhmei Ravguangc, aniu gay tina ramh mak ge ki, nang gaymei paan rui, nang rui zianloumei paan rui e, mei khang ta thuanc ku e. Kumna aniu ta ti hei nang ruina duanglou khang chamda lana, duanglou nina, tina kaluatlou nina, nang rui aniu ta ti hei kaganv kathuic khalouna bammei khang ta thuanc ku e, ringhmei Ravguangc. Kumna asei aniu lu khou ruina, lat khou ruina aniu nang tuang gaychamv kinglou kan the, ringhmei Ravguangc. Mi hei nang ruina kathay tithaylou pu o. Aniu tuang pheykamv kathuic khou, aniu tuang chaengluan kaguay khou, nang tuang ningting kazauhna aniu ramh kaguayna how ngam khang, thay ngam khang, tai ngam khang nang ruina chaenglaalou pu o, aniu tuang lungning kachuhlou pu o, nang ba khou siloumei tuang e. Kumna ringhmei Ravguangc, asei guang tang ngam mak bammei members nunc, now swnuhmei azuh ni nai bam nuh e, ringhmei Ravguangc. Mei nunc khou tei ni Poubauhmei nang tuang suaihiam tiilou pu o, aniu guang kariuna bammei khou Poubauhmei, thay mak sini huayneylou kanmei, khatni kage naimei tuang kaguay sa suanlou kanmei kaguay tei ringhmei Ravguangc, chamrap rammei tuang suaihiam tei aniu tuang members kaguay khou nthiam tha guangmei guang makmei kaguay khou nang rui tiilou pu tho, nang ba khou siloumei tuang the. Aniu taw mi bam khou tat pat kan ni the, aniu tuang chaengluan kaguay khou nang rui kazauhlou tho, aniu tuang office khou, taanv bam khou, kaikhunc khou ringhmei Ravguangc nang rui kazauhlouna, bumaengh tuang chaengkam khou bou nimei, kandih tuang chaengluan khou kaguak kasuakna ryanramei pat nimei kaguay khou rui nang rui aniu ta gulou pu o, nang zauzian nang tuang pumtan tei rui aniu ta gaeklou pu o, guang datmei tuang Sunday khou aniu mei kum kumna kadam guangna laa tow dat mak sa nang rui aniu ta gulou gaeklou pu tho, nang ba khou aniu panty nsing kaluailou datmei tuang e. Poubauhmei Jisu Khrista tuang zauzian, Ravguangc tuang nzianmei khatni Bumaengh Nthanmei rui bam duangloumei tei nangniw khou nai diu. Khrista zanc khou hei nai e. Amen.